Oi, kui päikeseline ilm, niimoodi pimestab kohe, et jube. Ahoi, kotkad ka. Kus ma selle kangiga lähen siis nüüd? Ei lähe kuskile sisse murdma, aga lähen vaatan paar oma unda üle, mis mul siin sisse jäid. Ja siis on plaan minna pärast Räpina järve peale kalale. Polegi seal varem käinud, täitsa lõpp niimoodi pimestav, et midagi ei näe. Et vaatame, kas sealt ka tuleb midagi. Et plaan siis minna, mis mul on, natuke veel tõuku järgi ja mingi põiklant ja värgid. Et noh, ehk tuleb sealt ka kala, peab ära proovima siin enda lähedal olevad kohad ju. Aga see on nüüd päris hästi kinni jäetud siin. Tuleb kangiga raieda. Nii. Saame kätte. Noh, kala täitsa otsas veel ja. Aga augi ei ole. No, siis ta läheb tagasi. Ma natukene tallan selle jää ära siit neeri pealt ja raiun augu ilusti suuremaks tagasi. Nii. Mul on nüüd siin und sees ka päris jões. Siit nüüd kannab jää, et vaatame, kas siia on midagi otsa tulnud. Ei ole. Aga kuna see nurg on siin surnud, siis laseme ta nüüd täitsa põhja peale. Äkki tuleb mingi luts või midagi siia otsa. Vaat nii. Öösel. Nii, hakkame minema. Aga loom on meil ju haige. Vaatame, kas saab autosse. Valuhaigistid on peal. Kas hüppab ise või peab aitama. Tule peale. Vaata, kas saad ise. Hüppa. Ops, nii. Ei, tuleb ikka aidata ikka. Ja mine. Ja. Hästi. Tõmban otsa tagumik veel sinna poole. Vaat nii. Ega me ei taha teda koju ka jätta ju üksinda siia. Ta tahab ikka kaasa tulla, mis siis, et ta lonkab, aga ta tahab ju kaasa tulla seiklema. Noh, pane saba ka niimoodi, et vahele ei jää ja proovime siis minna vaikselt. Kuskile pikalt vee peale ei jaluta. Täna nii palav ilm ka, et pikalt ei viitsigi jalutada, hakkab palavet selle kostüümiga, mis me Salmast saime ja jah. Kui tahad pikalt kuskile peale jalutada, siis tuleb see pealmine osa üldse seljast ära võtta, sest et sellega tänase ilmaga päike paistab ja mingi mõni miinus ainult, et siin hakkaks lihtsalt reaalselt hull palav, ma arvan. Aga mis ma siin plärisime? Meil on siin paar tundi sükest aega enne päikseloojangut, et vähemalt vaatame, teeme esimese proovi ära. Vaatame juba järve peal edasi. Nii, oleme loomaga siin. Loom ei taht kuidagi kõrval käia, ma ei võtta rihma ka. Ta pole ammu mingid võõraid lõhnu tundnud ja siin igal pool mingid nähvitsed on pargis ja igal pool sirtsutanud ja jube raske oli saada teda siia. Et ta tähelepanu enda peale ega midagi. Olen siin ujumiskohas praegu ja ega ma ei tea sellest järvest midagi. Hakkan lihtsalt lampi puurima kuskile ja siit ujumiskohast ei ole liikuma järjest mingid augud ja vaatame, mis siis toimub lihtsalt. Võib-olla kõigepealt püüangi tõuguga, et saame unna ka sisse ja siis vaatame landiga. Jah. Vaatame, mis siin suht kalda ääres siis sügavus ka on. Mingid väikest kala võiks siin ju olla, et und sisse saada ma ei hakanud kodunt võtma ka kaasa nii-öelda elusse, et mõtlesin, et ikkagist peab siit koha pealt saama. No, kuule siin ju on küll sügavust all. Ei ole midagi nii madal. Võinud isegi lähemale võib-olla veel puurida midagi. Jah, noh, see on mingi 1,90 m või niimoodi. Juba siin all. No proovime. Noh, ei püüdnud ka pikalt, aga tõuguga nagu midagi ei toimunud ja siin ikka on seda sügavust. Ma olin siin nüüd lõpuks, mis siin oli, 25 meetrit võib-olla kaldast eemal maksimum. Ja juba oli nii sügav, et noh, juba selle tirguga keeruline püüda. Võib-olla ma teen ikkagi selle triki hoopis praegu, et hakkan selle sikuga proovima järjest auke ja vaatame,
kohalikud räpina hundid, kes teavad, kus otsas siin väike kala on ja kus seda lihtsamini saab ja niimoodi tunnakala ja kõike muud kala ka, et rääkige. Mina siin järve peal olen ju esimest korda, et kohalikud hundid, rääkige, kuhu minna, soovitage, kuhu poole otsa, kus siin seda kala on ja ma ei tea ju jah midagi, aga midagi panen siis praegu lihtsalt põigiga vehin natukene siuksega, nagu mul viimasel ajal kombeks on. Vaatame, kas sellega tuleb midagi. Seni mitte midagi, ei näe nagu eriti jälgi ka, et oleks käidud või puuritud kuskil, võib-olla ongi kuskil teisel pool otsas. Saanidega on siin sõidetud, aga vist seal pool on nagu tundub, et on nagu käidud. Ma lähen luuran natuke sinna poole, vaatan, kas seal on kellegi jäljed või puurimisaugud. Et äkki ongi seal pool mingi parem koht siis. Ei tule midagi, aga muidu ma siin leidsin mingi koha nüüd jah, kus on rohkem tallatud ja auke tihedalt ma puurisin uuesti lahti ja põigiga käisin kõik läbi, mitte üks tonks, aga proovime siis, anname korra veel tõugule ka võimaluse ja kui siit ei tule, siis tegelikult kell läheb juba paljuks, et siis lihtsalt seekord jäin ilma siin, aga homme on plaan veel minna ühte teise kohta jälle, et kui siit ei saa nüüd midagi, siis järgmine klipp ongi juba ühe teise järve äärest. Nii, ja nüüd läheb ühe teise järve peale proovima, et noh, iga päev ei olegi kalapäev, võib-olla lihtsalt oli kehv päev ja sellepärast ei tulnud kala, aga ühe teise järve peale ma võtan 2 sükest tegelast kaasa, mul siin on paar tükki natuke suure võitu, aga noh, ongi võimalus suuremat augi saada. Ja teise järve peal ma arvan, et ma püüan enamus aega siis põigiga ja lähen sinna üksi, sellepärast et loomaga on väga kehvasti. Ta praktiliselt üldse ei saa enam püsti, ma ei hakka teda sinna võtma, seal on suur kallakust alla minna ja pärast ta ei saa üles tagasi ja praegu sai talle antud valuvaigistid sisse ja teda võtan kaasa ainult sinna, kus tal on lihtsam käia, ei ole mingit väga suurt ronimist, siis tal on siin praegu igasugused rohud peal, kõik võimalikud, et tal tagaots ära paraneks. Aga täna on ilus ilm, tuulevaba ja kogu aeg olema unustanud drooni maha, siis praegu mul siin droonijupid laevad pult ja akku ja proovime täna teha ühe droonilennu ka järve peal, et kas kala tuleb sealt või ei tule, ei tea, aga noh, proovime. Nii, esimese asjana muidugi elus söödad sisse, unnad ja siis vaatame, kas õnnestub selle drooniga midagi teha. Siin on ikka päris tuuline. Ma vaatan, et kui hakkab karjuma, siis ma ei lenda, aga vaatame, võib-olla mingi madal lennu saab teha. Aga nüüd ma loodan, mul on turbo hoopis oli. 2 turbo, mitte selge. Et nad liiga, see on nii jõuline kala, et ta kuramus ära ei tõmma ise mul seda unda, ma loodan. Aga vaatame, laseme sisse ja mis ta sellest üldse arvab siin sellest. Hästi rabasest veest see turb. Kuramust, panin minema juba otsast. Sai otsast ära kuidagi. No ja, nüüd on üks ainult jäänud. Ei saa. Nüüd kiskus siukseks tormiks ära, et kisub mütsi peast ära. Selle tuulega küll seda drooni õhku ei saa lasta. Ikka jääb jälle järgmiseks korraks, aga ma jätan ta sellisesse kohta, kust ma ei saa tast mööda vaadata. Ehk siis kuskile ukse juurde, nagu uksest välja lähen, et siis ma ei unusta teda maha. Autosse külma kätte ei taha ka jätta. Aga nüüd siis paneb siis selle tirguga ja vaglaga kõigepealt proovib, sest kuna ma ühe elussööd ära kaotasin, panin vist kehvasti, sai kuidagi konksu otsast ära. Sisse panin, et äkki saab väikse ahvena kohe uue ja otsa panna, et proovib siin selle vaglapüügi ka ära, et ma siin vaglaga polegi püüdnud ju. Eelmine kord ma siin käisin, siis ma tirgutasin siin või noh, siis ma püüdsin siin selle sikutiga ainult, aga no proovime, vaatame, kas saame midagi konksu otsa siin vaglaga ka. Tegelikult peaks täna üldse kalastuslaager olema.
aga kalastuslaager jäi ära, kuna oli ainult üks tahtja. Eks see on see jaanuarikuu teema vist, et kõigil on rahad otsas ja sellepärast äkki ei tahetud. Ehk siis proovime veebruaris kunagi uuesti, võib-olla veebruari kooli vaheajal või midagi niimoodi. Vot. Aga praegu siis jah, tõuguga püüan. 2 tõuku on otsas. Just hakkasin püüdma, et veel ei ole midagi võtnud. Teise augu peale alles proovin. Aga vaatame. Liigume edasi. Proovime mõned augud tõuguga läbi. Kui tõuguga ei saa, siis hakkame landiga siin ringi liikuma. Puuripauka ette ja siis käib need järjest läbi. Aga vaat siin selle tuulega ongi hea nüüd jälle seda kostüümi testida, et see on küll väga soe. Praegu tõmbasin eest lõua eest kinni, mõtlesin, et mis päike paistab, et tulen õlvad lahti. Ei saa. Siin ikka niuke tuul, aga see on ikka hea tuulekindel värk. See on hea tuulekindel värk ja kes omale tahab sellist kostüümi, siis Salmo e-poes, ainult e-poes kehtib, ma panen kuupäeva ka, mis kuupäevani veel sooduskood Perega looduses, mis annab siis 15% soodustust. Et minge vaadake, kuni veel sooduskood kehtib omale sealt e-poesse. Aga mina nüüd, mis seal ikka, proovime järgmiste aukude peal edasi ja äkki õnnestub. Ei taha tõuku keegi, aga ma jätan selle tõuguga õnge lihtsalt likku sisse. Vahest võtab lihtsalt seisvat sööta ka, äkki keegi imeb ennast siia otsa. Ja võtan ise sikuti. Kuna mul on üks und sees, püüan ise sikutiga, siis ma saan jätta selle tõuguga õnge sisse. Ja ega siin nüüd ei pääse, et ma mingi päev tahan minna tegelikult lämmi peale ka, esimest korda elus lämmi peale. Et ma väga kaugele ei viitsi sinna peale jalutada, vaatan Räpina sadamast. Kaugele ma viitsin jalutada, aga jah, jätame selle siia sisse praegu ja äkki keegi imeb otsa ennast siis. Kuni ma ringi liigun siin selle landiga. Vot, niimoodi. Ja ega e-pood samamoodi tegelikult. Siin ei ole tükk aega midagi ostetud. Et ka suht seisab. Et eks vaatab, kuidas teil veebruaris rahadega lood on. Või siis hakkab kraami minema pigem ennem mingisuguseid tähtpäevasid. Oleks jõudnud selle poe natukene ennem jõule varem valmis. Oleks parem olnud. Aga kraam järjest jõuab. Varsti saab särkide peale ka teha. Ja ise kruuside ja asjade peale, et see kuumapress on kohal, see on mul kastis, see pole veel lahti tehtudki mul, millega siis seda pressida, seda, kuidas asi nimetati, sublimatsiooni paberi peale prinditud asja särkide peale või asjade peale siis. Otsime ikka kohta, kus ahven all on. Ma ei tea, kuidas kaamera praegu filmib siin vastu päikest, aga lähme siin kellegi vanu saani ja jälgisi pidi. Siuke, ma ei tea, 25-30 meetrise vahega praegu olen liikunud, auke puurinud. Huvitav värk, mullitad niimoodi. Mis see tähendab? Kas on mingi gaas tuleb siit alt välja või? Vaata. Gaas või õhk? Ja. Kuna siit kala praegu veel pole tulnud, siis ma eeldan, et ei ole väga hea kalakoht. Julgen koha ka öelda, et Virosi järve peal olen jälle kohalikud hundid, kes on siin talvel püüdnud ja suvel püüdnud. Andke mulle märku, mis siin on, kuidas siin saagid on,
millega, mida, kuidas. Kes ei taha avalikult kommentaaridesse kirjutada, võib mulle ka chati kirjutada, meili peale kirjutada. Et täitsa huvitab. Siin on vesi hästi tume, nagu enne näha oli. Et noh, mingi kohalik kalamees siin rääkis, nende juttu muidugi ei tea kunagi uskuda, et ainult ahvenat ja haugu pidi sees elama. Aga noh, mine tea, mis siin veel võib olla. Jah, ei midagi. Mitte ühtegi tonksu. Proovisin veel ühe teise landiga ka ja ei midagi. Aga näe, jänes siit tulnud ja pabula ka maha jätnud. Siuke tegelane. Aga ma mõtlen jah, et ma peaks vist asjad kokku ära panema, et tuleb lõpuks välja ikkagist see, et kõige parem kalakoht on ikkagist mu enda sopi peal. Et vaatame, kas selle vagla peale nüüd on keegi otsa roninud lõpuks või ei ole. Et tundub küll Rit samas asendis, et ma ei tea. Kahtlane. Vist ei ole siin ka miskit võtnud keegi. Jah, kõik sama seis. Ei midagi erilist. No, ja siis vaatame, mis selle tüübiga siin toimub. Kas on ikka veel küljes või see turb meil on alles, jah, pole keegi võtnud. Aga ega midagi, mis ma oskan sulle soovitada. Mine vaata, kas leiad siit mõne enda liigikaaslase ülesse, kellega siis olla või kui ei ole, noh, siis pead ahvenatele hakkama külje alla õõruma ennast. Mis sul muud üle jääb. Aga no nii seekord siis ei kummagi järve pealt mitte midagi. Aga vahel ongi ka nii. Aga kuna tuul on vaiksemaks jäänud, siis teeme ühe väikse lennu ikkagi drooniga ära. Kerige magama ära kratid ja näeme järgmises.